Txuas ntxiv no mus ces kuv yuav los mus txhab txhais hais me ntsis txog ntawm kev xaiv poj tub se, xaiv txij xaiv nkawm, cov ntxhais xaiv txiv los yog cov tub xaiv nyab. Mas kuv yuav qhia me ntsis rau cov tub tso. Yog li no, yog nej leej twg tshwj xeeb tiag, mloog tog, nco ntsoov khaws kuv cov lus no mus, tsis yog kuv Kuam Tooj no lam hais nruj nrag lus. Kuv kawm muaj lub tsag lub dua los ces kuv tsuas hais raws lub tsag lub dua xwb. Kuv tsis paub hais tias leej tib neeg zoo li cas. Yog li no, nej leej twg cov tub yuav mus yuav cov ntxhais, nej mus yuav tus ntxhais lub ntsej muag puv ntoob, tus neeg cev yiag txias duav luv luv, tus tsis loj tus me me, qig taub teem me tsawv. Ib tug yog tus no na, lub ntsej muag puv ntoob, mis kaj muam tshiab tshiab, thaum nws tsis nrog koj hais lus los nim no nws lub ntsej muag yeej tshiab khiv, lub qhov muag ntshiab ntshiab muaj ib ob co dej nyob rau hauv, di ncauj tsis pleev tshuaj los liab ploog, me rau tes rau taw liab ploog, lub hauv pliaj dav rau ob sab pob kub, do dav dav rau sab tod thiab sab tod. Tus caj ntswm thaum los xaus kiag rau ntawm qhov kawg nkaus, tsis pom lub qhov to li, foob zoo zoo rau hauv lawm, koj ntsia tim tim tsis pom lub qhov ntswg to li. Yog li no, yog nws hais lus tawm plaws tsis ua nrua, hais lus soob soob li tus me nyuam ntxhais rau xya xyoo xwb no ces yog lauj. Cov ntiv tes ntiv taw os, koj ntsia nws cov ntiv tes thiab ntiv taw, cov ntiv tes muaj ob yam ntiv tes, ib yam yiag yiag hlw zus hlw zus li tus roj ntses kheej kheej, muaj ib yam mas ob tog sib luag zos nkaus nram qhov ncau thiab cov ntiv tes nram qhov nrau thiab pem qhov kawg sib luag zos puv ntoob li kab npis tus kab ziam roj xwb. Yog li no kuv yuav txhab txhais me ntsis rau nej cov hniav dawb paug, plaub hau zooj nyoos, cov dab luv nqo phim nws lub cev ntsej muag puv ntoob. Yog nws hais lus laus laus no ces yog tus thib plaub thib xya thib yim lawm. Yog tias nws hais lus ho hais lus soob soob li tus me nyuam ntxhais rau xya xyoo tsis txim nyog leej twg ntshai li ne, yog lauj, tus no koj yuav tau los nrog koj ceev nyiaj txiag, nws yuav tsis los nyom koj lub neej, nws yuav los nrog koj ceev nyiaj txiag. Nws lub qhov muag kaj kaj muaj ntshiab ntshiab ntawd, yog ua lub neej mus rau qhov yog yog thiab kawm txuj ci tau sai, tsis lam muaj teeb meem, tsis lam poob tsag, tsis lam ua neej poob tsag li. Di ncauj liab ploog yog txhab txhais hais tias nws cov plab cov hnyuv, nws lub plawv ob lub raum, cov siab cov ntsws cov zaus qe zoo heev thiaj xa cov ntshav tawm rau ntawm daim di ncauj. Ces hom neeg tshiab nim no lawv muaj tshuaj lawv muab tha di ncauj liab ploog ces nej tsis paub tus neeg healthy lawm, tus neeg xu khab phab zoo lawm. Yog li no, cov rau tes los lawv tha si thiab lawm nej tsis paub lawm. Mas yog li no, lub qhov ntswg tsis pom to los txog ntawd foob zoo zoo, yog ib tug neeg coj lus ruaj ntseg, yog yam nws tsis tau ua hauj lwm tiav rau lub ntiaj teb no nws yeej tsis tham tawm rau leej twg li. Yog li no, tus neeg hais lus soob soob, ib tug poj niam uas tsim nyog los ua ib tug poj niam leej tib neeg rau ntiaj teb nws thiaj hais lus soob soob li poj niam. Yog li no, qhov ntsej muag kaj muam tshiab tshiab, yog lub neej ua mus rau qhov yog yog, lub ntsej muag cov ntshav ua lub neej tsis muaj teeb meem, tsis muaj chaw poob tsag, tsis muaj chaw sib tshim, tsis muaj chaw cov nyom, tsis muaj kev txom nyem thiaj li tshiab tshiab. Yog li no, lub qhov muag ci ci yog ua lub neej mus rau qhov yog xwb, lub qhov muag nphob nphob txawm zoo nkauj npaum li cas los ua lub neej muaj teeb meem, muaj chaw poob tsag. Yog li no, Txuas ntxiv no mus hais qhia cov ntxhais, yog cov ntxhais los yog cov tub tib yam nkaus. Yog tias tus tub twg cev yiag txias mus kev nrawm rhi, lub qhov muag ci iab xwb, tham lus ntsia ntsoov koj yam leej peem kawg nkaus, ncauj nreeb heev, Ces yiag yiag tas zog, tus neeg mus kev nrawm nrawm, hais lus los nrawm rhi, lub cev yiag yiag tas zog, mus dab tsi nrawm rhi, ua dab tsi nrawm rhi, twb yog ib tug neeg txawv txav hauv ntiaj teb no. Nws yuav muaj tag kis, nws lub neej yuav zoo lwm xyoo los koj yeej tsis paub li. Hom neeg no hom neeg txawv txav rau ntiaj teb. Xib fwb hais qhia li ntawd, xib fwb Koob Huam Leej Ham Phoo hais li ntawd. Yog li no, ib tug poj niam zoo nkauj thib ntsej muag, nim no tha ma ntas xwb, zoo nkauj thib, hais lus nreeb heev, mus kev nrawm rhi los yog tib yam zoo tib yam li ntawd thiab. Mas nws yuav zoo tag kis neeg kis tej los koj tsis paub, nws yuav zoo lwm xyoo koj tsis paub. Mas yog li no kom nej ntsia zoo zoo, yog leej twg tus ntxhais los tus tub twg yog lub ntsej muag txawm cuag nchuav tawm plaws los, tiam sis thaum nws tsis nrog koj tham, nws lub ntsej muag nphob nphob, muaj ib tso npau npau, los yog ib tso chim chim, los yog lub qhov muag nro nro, ces nej ua lub neej poob poob tsag, muaj kev sib cov nyom, muaj kev tsis sib haum xeeb. Yog li no thiaj ua lub ntsej muag dub dub thiab nphob nphob rau koj, tseev zoo cuag nchuav yeej tsis zoo li. Yog li no, txuas ntxiv no mas kuv hais ob peb lo lus rau nej cov tub ntxhais hluas tsis tau muaj txig muaj nkawm, cov laus cov hluas. Nej nrhiav tau tus poj niam los tus txiv neej twg, nws lub txiv mis, tus poj niam twg lub txiv mis liab pleeg cuag qhov me nyuam npua npuav, liab ploog cuag pleev ntshav, tus ntawd txawm phem dab tuag los nej yuav ua poj niam, mas tau me tub me nyuam, mas nws cov me tub me nyuam yuav txawj ntse, txawm tsis txawj tsis ntse los ua lub neej tuaj qaum tsag xwb, nqis tsis tau mus rau qab tsag li. Yog li no, nyob ntiaj teb no, tus poj niam lub txiv mis liab thiaj muaj tsawg heev. Tus twg cov tub cov kiv yog ua neej tuaj qaum tsag thiab muaj kev txawj ntse, tas pab, ntxhais los tas pab, tub los tas pab, mas tus ntawd, tus poj niam ntawd lub txiv mis ntawm qhov me nyuam yaus npua npuav liab ploog cuag ntshav. Mas yog li no, nej leej twg mus pom cov tub ntxhais hluas, mus pom tus hluas nkauj twg lub txiv mis liab ploog cuag pleev ntshav, yuav tus ntawd txawm zoo tsis heev los lwm hnub muaj me tub me nyuam, nws yuav los nres ntawm nej txooj Hmoob puag saum qhov kawg nkaus. Muaj nyiaj los nws yeej nyob pog saud, txawj ntse los nws yeej pog saud, nws yeej nqis tsis tau los nrog nej nyob rau theem tsev thib ib thib ob li. Daim sab laj ko xev no, peb tsuas los hais txog txij li no xwb, thov kom kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog daim sab laj ko xev no lawm, kom muaj kev ntsib kev noj qab nyob zoo. Hais txog daim sab laj ko xev no hais txog tus neeg yug npua xyoo tsuas los xaus txij no. Peb mam sib ntsib dua lwm daim ko xev tom ntej ub, thov kom kwv tij neej tsa tau mloog daim sab laj ko xev no kom ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib dej ntsib li zoo, nyob zoo.